Taler sané tiosan, punika taler wénten marupa sertifikat, nggih. Tanah dué ring Balai Banjar, taler wénten riki. Punika taler ring barang-barang inventaris tiosan, minakadi gong, lan wangunan sané tiosan, punika titiang sesrahang ring jero pelih sané anyar, nggih. Inggih, kadi sapunika dumun titiang ngagingin indik pamargi penyerahan titiang, dumun barang-barang inventaris titiang, malih jebos, malih titiang ngagingin ring galah samudra titiang. Inggih, suksma. Salaman. Inggih, suksma aturang titiang, majeng ring inggih dané jero pelih sané lalu. Sekarang nggih. Niki sané kaping pertama puniki ring pemargi gotong royong. Kaping kalih puniki pemargi rapat rutin, kaping tiga niki anyar titiang aryan niki. Niki pemargi kelayu sekarang. Itu ngiring daftar bénjangan punapi ja patutné. Terus saya becik pemargi. Utawi pangénter acara, sané sampun mapaica galah ring titiang-titiang, indik jagi nguningayang laporan serah terima kas prajuru krama Jangkang periode 2016 ngantos 2021 ring rahina sané mangkin, nggih. Puniki titiang wacén kidik indik sisa kas Guru Manis Medang Sia rahina tanggal 1 bulan 12 2021, punika 21.297.500 rupiah. Pun kénten urunan punika 50.000 kali 92, 4.600.000 rupiah. Punika terima dana piodalan ring Pura Dalem Malasarum punika sampun cair, punika 4.500.000 rupiah. Punika taler punia nyungsung saking Bapak Merta Sutija, punika taler sampun cair, inggih punika 3 juta rupiah. Sampun kénten terakhir titiang terima jinah dedosan saking Jero Sinuman Peri, inggih punika 215.000 rupiah. Dadosné jinah ngranjing ngantos rahina sané mangkin inggih punika 33.612.500 rupiah. Dadosné sané mangkin nguningayang titiang indik jinah keluar punika numbas tiga setel pakaian inggih anggén kenang-kenangan ring prajuru sané lami punika 900.000 rupiah. Punika taler biaya fotokopi, jilid dan absen baru punika 45.000 rupiah. Taler biaya konsumsi lan biaya-biaya lain ring acara serah terima rahina semangkin punika 3.500.000 rupiah. Dadosné jumlah jinah keluar inggih punika 4.445.000 rupiah. Dadosné indik jinah ida dané, kas ida dané 33.612.500 rupiah dikurangi jinah medal 4.445.000, ida dané ngantos rahina sané mangkin madué kas inggih punika 29.167.500 rupiah. Asapunika minakadi laporan titiang. Suksma, ring Ratu Pangénter Acara. Indik galah sané katiba ring sikian titiang. Riantukan titiang puniki ring rahina sané mangkin dados kadegang dados juru cacah iriki. Pinaka pilihan iriki. Kémaon titiang, sadurungé titiang matur ring ida dané sareng sami, lugrayang titiang margiang panganjali matur. Om Swastiastu. Inggih, ring ida dané jero mangku sané banget suciang titiang, punika taler paduluran sami sané banget taler suciang titiang, lan prajuru sané lami, taler sané kusumayang titiang, punika taler para wewangunan Prajuru adat. Prajuru adat, makasane ring bendesa adat utawi sane pendiri diri, taler ring klian-klian tempek sareng sami, tan prasida titiang taler caca siki-siki titiang sane kasunayang titiang. Titiang puniki ngaturang suksma indik kaledangan Iratu sampun nagingin indik kawongan kalih titiang puniki gumanti pamargi serah terima selaku klian iriki periode 2022, 21 ngantos 2027. Punika titiang aturang suksma. Kemawon tan surut-surut titiang ring jero kelih sane lami, riantukan kawentenan titiang wantah asapuniki, titiang sampun dumun matur ring ajeng ida dane taler wantah kawentenan titiang puniki mangda ledang sampunang lepasa ring titiang. Mangda ledang sareng sami jero kelih sane lami tur maning prajuru adat pamekasnyane, mangda prasida ngicénin titiang pamargi taler tuntunan sane ayu ring sajeroning pamargi salami titiang jagi ngaturang ayah riki. Taler punika krama sareng sami lan dasawisma pagale apan titiang sampun tuni-tuni mangda taler punapi dumun semangat ida dane sareng sami ngremba pinaka kalih titiang sane lami, yening prasida antuk mangda dor pasemangat, yening ida dane jagi pacang makarya indik jagat duwene niki. Wantah sapunika, riantukan titiang punika parincikan nenten dumun titiang aturang, titiang wantah jagi nglanturang naga pakaryan sane durung puput puniki sane katerima titiang ring jero kelih sane lami. Inggih, titiang wantah menika nenten matur dumun indik parincikan sane anyar, kayang nglawan malih. Inggih, titiang sineb antuk parama santi.